Iate aksesoris. Iate tombi daya mangkamo dilempangkan lako keluarga tonna te, na pada antoi nasangi tu tombi. Mane mangka dako' to, iate tunga-tunga da pitu tau lambai. Sesuai dengan apa yang kita sepakati. Keluarga to. Tantu den nasang manangka mire tarancang ayo tonna te. Na denpa te tombi dio, mai pira pa te satu, dua, tiga, empat, lima, 10, pakarua paraka. Apa? Kamu sana bawa itu. Dari ia duka te belo tedong dako', to ma'badong lombai. Belo tedong. Sadia duka komi to lomba rombongan. Sadia komi to lomba doke. Namane to bilangan dako' to. Natole tu monduang. Natole tau-tau. Mane bulle ratu. To balu na to ma'paranda nunde io boko'. Jadi sitarru'na te acara la tapaulan te kulla tapamarasan. La dipamale tu lanturi, ke tena male nasang tu tombi. Sitarru'na mangka tombi, tibang ba'tu belo tedong. Iate tibang ba'tu belo tedong la nabaa to ma'badong. To ma'badong lambai to. Mangka belo tedong, tedong. Iate tedong, iatu la dolo parepe, iato disambai ma. Mangka parepe, tulak bala, ba'tu tanda napasan, disambai pote. Mangka tulak bala, ba'tu tanda napasan, bonga. Mangka bonga, todi. Mangka todi, pudu. Mangka pudu, pangaloli. Mangka pangaloli, sambo ratu'. Mangka sambo ratu', sambao. Jadi la mantutu ia tedong dako' tu sambao. Ianna mangka tedong, to ma'randing. Ianna mangka to ma'randing, tuang-tuang. Ianna mangka tuang-tuang, poto. Iya. Mangka poto. Lamba-lamba. Mangka lamba-lamba, bulian ratu, ba'tu batu nisan. Mangka bulian ratu, ba'tu batu nisan. To balu, mangka to balu, to ma'parandan. Ianna mangka to pa'ratuan. Jadi iatu tombi, iatu la sitonga selamba. Iatu lambulle to balu, keluarga to balu, mendapi'na to. Iatu to ma'parandan, ko denmo tau a'pa' situgas to. Iatu rute la taola. Ianna lende ke rokko male rokko minanga. Lo pertigaan dako', lo ne linde. La belok kiri ki, male sau' Palu. Lo Palu sia sau' Gurun. La belok kanan ki lako Bubun Nissong. Seta mata gereja, la Simbulan, la belok kanan ki, reke, Pasa' Tarongko. Dao Pasa' Tarongko, ko Gedong Adi', Bala'ba' to. Oh, susito tu rutena taola. Sikarona. Iatu keluarga inde Tallu Borongna. La ma'bolle sia rokko pertigaan jong Linde. Seragam hijau. Mane lao pertigaan Sesau Gurun. Mane Gurun, sia tama Pasa' Tarongko. Mane Pasa' Tarongko, serekke Rante Patangoloan. Dadi susito la pempira. Iya. Sementara sia mangkamo disusun tu acara. Jadi bisa matangka' te batu nisan kan? Kapiring deh. Ya, lalu kita keluarga, silakan kita. Tarik, tangka' mi begitu. Turun. Ianna tae' matumbai to titi tombi ti. Kita. Iate mane dipokadai. Tau mane dipokadai ketambian. Teka yang disomale. Iate mane urutanna dipokada. Tae' para tala male rokko. Yang sama-sama. Oke, oke, oke. Siap dulu, Pak. Oke, dulu. Tarik. Tomak bana mo ite. Bela terang. Bela terang, bela terang. Sisi terang. Tomak kasar, tomak kasar. Pamale-male rokko dolo. Bisa jadi memang mendekat. Den pa tombi te. Pasiakki dulu, pasiakki. Inde to. Tombi pa. Den pa tombi te, bai lima pa. Tena male. Kasih turun di bawah sini, ya? Baru launching pala ini preman nih. Betul launching. Oh, metere dulu. Metere. Oh, pakai kan nih. Iapa te tuang-tuang, kita duka keluarga lambai to. Lako muane. Pitu to, pitu. Kita kakak ini ada pitu to. Tunggu dulu, tunggu dulu yang Toma, mari si pitu tu anu do, Pak. Ayo. Iya na tempai palang mami oto di tere oto trek kawa. Jago pamete dolo tu lama-lama, Pak. Jago pa dolo, oto lo tapalantang. Iya. Jago, Pak. Nah, ini kerbau yang mahal itu, yang warnanya putih. Itu kerbau yang paling tinggi harganya di Toraja itu kerbau belang. Terus kadang-kadang 200, 300 juta. Ada belang. Iya, satu ekor. Biar kali net di bawah itu deh. Ini tuh.